Tshav ntuj nplej puas lauj, tshav ntaus nplej mas no. Coj los kho ces puas na. Ntaus tshav nplej ces no yuav tsam yuav ntaus nplej ces muab coj tuaj kho ces puas. Coj tuaj rau Nplog saib, Nplog hle saib ces puas ces tsis muaj lub tshiab, yog tsis muaj lub tshiab ces kawg txog tes ntaus na. Thiaj li mus ntiav rau tej ntaus. Muaj nyiaj ces mam mus lub tshiab xwb. Puas tag. Tshiab ces yeej tsis hais pob txha thiab tsam ua tsis tau hauj lwm rau wb thiab. No ces thauj nyuam yaus cov khoom tuaj rau qhov no rau nyuam yaus tuaj nyob kawm ntawv. Tuaj xauj lub tsev no, lub hnub wb thaij es wb hais tias tuaj xauj no ces Hmoob ua nyuab nyuab, ces wb ho xauj lub tshiab na. Nplog tseem kho no me ntsis phem. Nyob xwb. Nplog tab tom kho qhov rooj. ມັນແໜ້ນກ່ອນ ເອົາໄປພັກອັນ ຕົວນີ້ມັນບາງ Ces kawg lam nyob, tsis muaj chaw yuav nyob ces lam nyob. Xa phiab rooj mab, hlev taws, pam vas chaw pua thoob. Tshob, leej yog tus dej thiab, phiab. Kev nyob kiag ntawm no, lawv kuj ua hab tsheb rau qhov no. Sab tim no yog paj rauj. Txoj kev rau nrad ces mus nram tab laj, tab laj laj khaib. Yog mus kawm ntawv ces mus no rau puag pem, no rau pem ces taug kev pem no ces mam ncaim rau sab tid ces yuav mus kawm ntawv sab tid os. Tsis muaj ces tuaj xauj ces tau tej neeg tsis zoo lam nyob. Los nqa khoom, xa ib nta neeg zaub, ces los nqa, Tsev rau tshav kub tiag tiag. 2 moos tawm. Nqa xa tuaj ib hnub no mas hnav. Tsev, wb kom wb muab khoom faj rau lawv thauj tuaj ces wb tuaj ces tuaj tos Nplog tuaj kho tsev, tu tsev thiab kho cav ces kho wb cav ntaus nplej ces tuaj kav ib hnub no 2 moos no mus tsev ua ke.